Sifunde isiXhosa no-Penguin neetshomi zakhe. Join us on Patreon and become a member to enjoy exclusive videos, flashcards, activity books, and so much more. Izilo zasekhaya, domestic animals. Inja, dog. Inja. Izinja, dogs. Izinja. Niqhube kakuhle. Well done. Uyitsho njani ngolwakho ulwimi? How do you say it in your language? Comment below. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa no-Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!